Nyiricubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi ahejeje kugirisha inama inkoramiheto be n'intwazagabo ziri mu karere ka mbere ka gisirikare mu ntara ya Cibitoke, Bubanza, Bujumbura be n'igisagara ca Bujumbura. Iyo nama ikaba yari iri mu rukurikirane rw'ibikorwa vyatangujwe na nyiricubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi, eka mbere akaba na kizigenza mu rwego rwo kwivuna abansi be n'urwego rujejwe umutekano kugira ngo bashobore guhura n'intwaramiheto abasanga ku kivi aho bariko barakorera imirimo yabo kugira baganire, bahanahana ivyiyumviro, bashobore no kwinagura mu bikorwa vy'iteka basanzwe bajejwe. Kabaye n'akaryo rero ko kuri nyiricubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi ko gukeza intwaramiheto zose aho ziri muri rusangi, haba iziri mu gihugu hagati canke iziri hanze y'igihugu ku teka ridasanzwe bariko bariha, ariko kandi baha n'igihugu c'Uburundi. Uno musi dusanzwe tuzi yuko igihugu c'Uburundi ari igihugu cubashwe guhagararira umutekano be no kurwanya umwasi. Ivyo vyose tukabikesha ubwira bw'intwaramiheto z'igihugu c'Uburundi kuko arizo nkingi z'Uburundi koko. Kabaye n'akaryo rero ko kubandanya banonganza kandi amabanga y'iteka basanzwe bajejwe yo gukingira umwenegihugu mu guhagararira amategeko be no kurwanya umwasi w'ineza y'umurundi wese iyo ari gushika ubutungane bumukubise nayo ku gahanga, eka no guhagararira ubutunzi bw'igihugu mu kurwanya ico cose cohungabanya umutekano mu butunzi bw'igihugu c'Uburundi.